Ia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi. O le laoai lenei a le Tupu, ia e pei ona masani ai i aso taitasi, ia i itula faapenei. Ia, e fiafia la e faatalofa atu i lenei afiafi ma faafeiloai atu. Ia, o lo o ma faatasi nei ma le susuga ia Pastor Johnson, ia o maua lea, ia o lea o le a feagai ai ma le polokalame, ia ma le faasoaina o le upu a le Atua i lenei afiafi. Ae le i amataina la lenei polokalame, ia ou te tuuina atu ma le faaaloalo le avanoa i le susuga ia Pastor na te saunia ai se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Pastor. O le a tatou amata i se tatalo. Tatou viia ma saga viia o Iesu. Hallelujah. Le Alii o le ola i lenei itula. Praise your mighty and your holy name, O Father God. Hallelujah. Viia lava oe lo matou Atua i lenei afiafi. Faafetai ona o lou Glory. silisili. Faafetai ona o lou mamalu. Hallelujah. Faafetai ona o lou faauuga. Hallelujah. Faafetai ona o lou taitaiga. Hallelujah. Faafetai ona o lou fesoasoani i o matou tagata. Viia lava oe i Faafetai lenei ona o afiafi. afioga paia. Ia matua viia oe i lenei afiafi lo matou Atua. Savaliga i le aso ma le aso. Hallelujah. Faafetai lou manatu Hallelujah. mai le tagata leaga ma le faatuatua. Hallelujah. Faafetai i le soifua, faafetai Ioe, i le faafetai malosi, Tama i le faafetai i le ola, faamalologa. le malosi, Tama o i ai ou lau auauna i lenei faamalologa ia itula, i matou, sauni Tama matou maise tatalafi, nai o matou aiga lo matou matou Atua. faasoa, matou Glory, talanoa, hallelujah. matou tumolimau, matou Ia, ia tafaailoa viia lau upu lau afio paia, ma viia o i lau loto afio ma agaga i o lenei itula tagata. afiafi. Agalelei mai oe Glory, Tama i lenei hallelujah. misiona. Agalelei mai oe Tama ia i maua o Praise your feagai ma mighty le and your holy name, O auaunaga i Father lenei God. itula o le aso. Ia matou faasoa e tusa ma lou finagalo. Glory. Faatoa, faasoa e tusa ma lou fesoasoani mai. Agalelei oe Agaga Paia o le matou fesoasoani sili. Glory, E te hallelujah. faapena ona faamatala loto o afio paia i o matou tagata. Agalelei i si o matou aiga, Hallelujah. uso, uo mai. O e o lo o pena ona tatalo mai ma tapuai mai ma ua Hallelujah. mai. Ia i ai Tama lou fesoasoani. Viia Nisi lava lava oe e lo tau matou lenei Atua. faasoa, agalelei oe Tama ia faamalosia o Glory. latou agaga e tusa ai ma lou upu. Agalelei lenei misiona Tama i le susuga faatonu Hallelujah. Atua, o auauna o lo o matou galulue ai Tama i Glory. lenei misiona. Agalelei oe Tama i lenei aso, mea uma matou te faia, matou faia mea uma i le alofa. Matou faia mea uma e tusa ai ma lou viiga ma lou Hallelujah. Glory. Amata e lenei faasoa si o lona Ioe Tama. O a matou sē ma matou aleu Tama i lenei aso. Viia lava oe i lenei afiafi. Faamagalo i matou. Hallelujah. Tumau le viiga, tumau faamanuiaga ia te matou. Agalelei mai oe Tama i le amataina si o lona faaiuina. I lou suafa Iesu Keriso ua valaau atu ai. Amene. Amene. Ia, e i ai le manatu i lenei itula o le afiafi, ia o le a fai ai ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli, le susuga ia Pastor Johnson, ia ma lou nei foi tagata, ia e ma te faatalofa atu ai i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua tatou aulia faatasi mai lenei itula, ia e ala lea i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau i le lagi. Ia foi la le viiga i le Atua ona o Lana tausiga ma Lana puipuiga i lo outou soifua ma so matou ola, ua mafai ai ona aulia mai lenei itula o le aso. Ia viia le Atua. Ia faatalofa atu foi le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tala faauto ia i totonu o Aotearoa nei faapea tuluiga uma ia o lenei lalolagi. Faatalofa atu ai la ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua ia i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Ia, fia faatalofa atu foi i nai o matou matua faaleagaga, le susuga ia Pastor Fereti, ia ma le faletua ia Tise, ia aemaise foi si o matou aiga lotu o le Alofa Tunoa i nei Magele i Niu Sila. Ia faatalofa atu ia te oe i lenei itula o le afiafi. Ia malo le tatalo, e i ai le lagona i lenei afiafi o lau tatalo, ia o lo o maua ai pea i matou le aufaigaluega, ia le malosi matou te omai e ia e faapena ona folafola atu ia le upu ma le talalelei o le Malo o le Atua ia i lea aso. ma lea aso. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, i le au paia, ma le au kerisiano, ma le au faatuatua uma i lenei afiafi, le au paia ma le au pele, faatalofa atu ia te oe, i le uso i le tuafafine i le Alii i lenei afiafi. Ia malo le soifua manuia. Faafetai mo le tatalo. O le tatalo lea a le au uso, ia o lo o faapea ona maua ai pea le malosi e i matou o le aufaigaluega matou te omai ai, ia e faatino lenei faamoemoe ia i aso taitasi. Ia e le gata i lea uo ma paaga ma aiga o lo o fiafia pea, e tulituli mataia pea lenei polokalame i afiafi taitasi, polokalame lea o le Laoai a le Tupu. Ia, faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo ia i lo outou paia ma lo outou mamalu ia i lenei itula o le aso. Malo le soifua manuia, malo le lagi ma faafetai tatalo. Ia, e i ai le manatu o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu ia i lenei afiafi. O ananafi, lea na amata mai ai le tusi lea o le lua o le Samuelu. Mataupu muamua, lea na mai ai ananafi ma Pastor Mike. A o le afiafi nei, o lea o le a ma me'i mai i i le mataupu lea e lua, i le lua lava lea o le Samuelu, lea ua e taga'i ane ai i luga o le o le screen, o lea ua i ai le tusi, lua Samuelu o le mataupu e lua, fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 32. O i, o lea ua amata ona gaioi le tupu o Tavita po o le tupu logalua o Isaraelu foi lea i le, i le, i lona taimi e amata ona faatulaga le Malo o Isaraelu i lalo o lana taitaiga. O ananafi, lea na ma talanoa atu ai i le taimi muamua lea ua amata ai e Tavita. A, ia lea la pei ona ma faamatalatala atu, lea la ua oti Saulo. A, a o lea la ua oo loa la i le taimi o Tavita, lea la o le a manatua Tavita, na iloa lelei e Tavita o ia ua uma ona faauu. A, e Samuelu e fai ma tupu o Isaraelu. A o le faalavelave, e le i mafai e Tavita foi lea na alu e kulei ese ia Saulo mai le nofoa o le kupu, mai le nofoaalii. A, o se taimi umi tele na fai ai le tulituliga lea. A vaavaai i le mataupu Samuelu, muamua le Samuelu, a, na manao ia Isaraelu i se tupu i le muamua Samuelu mataupu e 8, o i ina lea na aumai ai loa le kupu lea. A, o Saulo, a, le tupu muamua lea o Isaraelu. Ae peitai ane o le le usitai i le mea fai atu le Atua e alu e faaumatia Amaleka, a, o i ina na pau ai le kupu lea. Mafua i se a? Ona o le le usisitai i le Atua. A, ia o ina foi lava lea na faauu ai e le Atua ia Tavita e fai ma tupu. A o lona faalavelave, e le mafai ona sau Tavita kulei ese ia Samuelu ma le nofoa. O i la, lea na amata mai loa se kulikuliga umi tele, pe a ma le 20 tausaga o fai le kulikuliga lea. A o le mea e matagofie foi lele pe a tatou mafaufau i ai, a, o le loto o lenei tagata o Tavita, sa taofi lava e Tavita le mea lea. Le mea lea na vaai lea na faauu e Samuelu, a, leaga lea na faalogo ai ona taliga, o faauu e le perofeta, o oe, o lea ua faauu e le Atua e fai ma sui o Saulo, e fai ma tupu o Isaraelu. Ae vaavaai la le tulituliga lea, tele o taimi na tuu mai e le Atua le ola o Saulo i lima o Tavita e tago fasioki. Ae o le matagofie o le vaega lea, matuai musu mai o Tavita e oo lona lima. A, a ua tuu lima mai lava. A. Ia lea na tou faalogo i lea na matou faasoa atu ai. E oo lava i tama ia i fanau a tuafafine o Tavita, le teine e le igoa ia Seluia, a, e oo lava i lana fanau o Ioapo ma le isi alii, ia na manao e fasioki, ae le i manao ai Tavita. A, na faamagalo e Tavita. O le tala lea a Tavita na fai i ai i lona nephew lea, ko Pepea, atonu lava e alu atu i se taua ma oti ai, lea la ua taunuu. A, lea ua alu atu tau ma Filisitia, ia oti ai loa. A, ae vaai la i le mea lea ua tupu i i. A, e tau le taua lea, e le o nofo Tavita i totonu o Isaraelu, o la e nofo i totonu o eleele o Filisitia. A, ua sola i ai Kavika, mafua mai ai kulikuliga ia. A, o lea na manao Kavika e sau e au i Filisitia e o e kau ma Saulo, ae le manao i Filisitia. A, aisea? Leaga e le manao i isi tribe e fa o Filisitia. A, leaga la e iloa lelei e Filisitia le mea a Kavika na fai ia Koliata. A, o ia le lea na tulou, lea na sau ma le ulu o Koliata i Ierusalema. A, a le mimita mai ai le tupu o Saulo, ae leai ma sana mea sa fai. A, lea na fesili ai atu tagata i, o ai ea lena? A, o se atalii ea o ai? Aisea? Leaga la e titi le koe laitiiti a la e sau ma uu mai le ulu o Koliata. A, ia a o le tatou tupu lea e tietie mai luga o le sofanua maualuga ua uma ona teuteu, ae leai ma se mea o uu lona lima. A, aisea? Leaga e palaai. A, lua, e le o toe i ai le Atua. Ua afio ese ai le Atua. O le Atua, la ua ia Kavika. Mea na na alu atu ai Kavika e kau, kau ua sau ma le ulu o Koliata. Aisea? Leaga la i ai le Atua. La sa ua i ai le mamalu o le Atua. A, o le taimi e na faauu ai Kavika, alu ese ma le mamalu, lea sa ia Saulo ae alu atu loa, nofo ia Kavika, ae Saulo ma le tatou tiapolo maulu loa i le tatou Saulo. A, mea la lea na ala ai ona umi tele le kulikuliga. A lea ua uma atu lava le, le muamua o le Samuelu, ia ma oti atu ai loa ma Saulo i ina. Lea la ua amata ia le lua o le Samuelu lea, lea na mai ai ananafi, lea la ua Ua alu sao loa la Kavika i luga o le mea e tatau ona i ai. A, o i la, le mataupu lea e lua, a, o lea ua iloa e Tavita, a, ua oti Saulo. A, o le isi mea malie lea i le tala nei, pe a tilotilo i ai, o la ua iloa e Tavita ia, a, o ia lea ua uma ona faauu e fai ma tupu. A o lona faalavelave, o lea e fealualuai solo i mauga. Sola i mauga, sola i aga o papa, ua nofo le tamaloa i, a, foi lea i aga o mauga ma nofonofo, nofonofo i mauga, a, e le i nofo seai Kavika, o i i mauga ma i i fale mauga ia ma, ma papa ia na Eli nofo ai, o i ina lea na atinae ai le Malo o Kavika. I tagata ia na mulimuli ia Kavika, o le Malo o Kavika, na raise mai totonu i lalo o mauga. Matua o le aai, na raise mai e Kavika lona malo ma lona aiga. A, lea la ua oti loa Saulo, a, se i ma tau faitaua atu lava fuaiupu ia e ono. A, ae manatua, o le malie o le mea lea, lea la o le manaia o le loto o lenei tagata o Tavita. A, o le mea e manaia ai le olaga o le tagata lenei o Tavita, na te iloa le Atua. E masani i le Atua, na te iloa le Atua o Isaraelu. A, faafefea na tatou faamaonia e iloa e Kavika? A, leaga iloa e Kavika i o i le kala lea na sau e sau e alu e ave le meaai i ona uso. Ae faalogo atu i le taeao la e e mai le Filisitia i o, Isaraelu! O ai se toa i ina? Sau se toa ma te tau. A, ae 40 aso, 40 aso o tūtū mai le Filisitia i o. A, a lea faatoa alu atu Kavika ae faalogo atu ma Kavika i le taeao. A, sole. E e mai le tamaloa i o i le isi itu o le mauga ae avatu ae maulu uma tou iiga i totonu o aga. A, ua tau faifaiga mai nei autilo mai pu. A, matuai ika o Kavika i ina. Aisea? Leaga na te iloa lona Atua. A na te iloa i tala a Kavika lea na fai i ai. A, o ai lena Filisitia le pelikomeiga e faifai i itukaua a Isaraelu? E iloa e Kavika lona Atua. Ae faafefea le aualii ia ufa e maulu i pu ma le tupu ma ona uso lea i i? E leai ma se isi latou te iloa le Atua. A, o ina, tatou te iloa ai, na iloa mai ai e Tavita le Atua a o laitiiti. Ai fea? Nofonofo i uta o le pa povi, vaavaai mamoe ma povi ma oti i le ao ma le po, e nofo ai e le sau i i. Seiloga e fai atu le toeaina, sau Tavita sau. A lea ua sau, sau alu e ave le mea e ai lea ma aumai se kala i ou uso po o a, po o ola po o i ai se isi ua oti i le taua. 40 aso e le iloa e Iese po o le a le mea lea e tupu i o. Le mea lea e o e tau ai le taua. Alu, alu e ave meaaiga e asi po o a mai ou uso, aumai se kala o le taua. Ae la tuga, ola. Kumu le aupalaai Filisitia la i o. A, lae a savavali mai tama sole ola. E ese ma le malu alii. Lea na tau sese ai Samuelu i le filifiliga o le tupu. A, filifi, tagata lea na fai atu le Atua, ua ou iloa se, a, se tasi o le, o atalii o, o Iese e fai ma tupu o Isaraelu. Lea toeitiiti lava sese ai le perofeta i le aualii ia. A, ae la tuga fai mai le Atua, leai, e le o lena. Uma lelei mai lava tasi lava tala a le Atua, leai e le o lena. Aisea? Leaga e le vaai le Atua i fafo o le tino. E vaai i totonu o le loto o le tagata. O le loto lena lea na nofo ma Tavita i o i le togavao i le ao ma le po. O le loto lena na silasila i ai le Atua. O le a fai mai le Atua? Ua ou iloa Tavita, a, ua ou iloa le tagata e manao ai lou loto. E manao ai le loto o le Atua, ae le tutusa ma le loto o le Atua. A, e manao i ai le loto o le Atua iā Tavita, ae le tutusa le loto o Tavita ma le Atua. Leaga o le loto o Tavita na alu alu foi sese ana mea. A, na alu alu foi mulilua i le fafine. A, ioe, e sese. A, ia nofo toe faitau le nuu. A, vaai, e tele mea sese a Tavita na fai e le tasi. A, lea la o le a ma faitaua atua la fuaiupu ia, ona faasolosolo. O le uiga o lau tala, o le lelei o Tavita na te iloa le Atua. E sau ala mai o i le togavao o le mea lea e nofonofo ai, sau i le tauala na te iloa le Atua. A, a na te iloa ia na tala. A, o ai lena Filisitia le pelekomeina e faifai le itutaua o Isaraelu? A, e iloa e Tavita ia, ia lona Atua. A, faafefea le mea lea? Faafefea le mea lea na, a, tai pei o le mea lea na o ai, omai Amaleka o na ave ana ava e toalua ma tagata. A, Fesili, fesili foi Tavita i le Atua, ou te alu e kulikuliloa le aualii e. Fai mai le Atua, alu, e te toe maua uma mai lava. Manaia o le tagata na te iloa le Atua. O le tagata na te iloa le Atua, o le tagata na e fesili i le Atua. A le tele o tagata, fai mai e latou te iloa le Atua, ae leai ma se tatalo i le Atua. E le mafuta. Ngā tonu ua. A. E le mafuta. Pei o le manaia ngā o le tagata lea o Tavita ma le aoaoga lea mai i. A e iloa le Atua, e tatau foi la ona e tatalo i le Atua. A, po o le mea a Tavita lea e fai. A o le tele o kerisiano, e latou te iloa Iesu, ae le fia tatalo. A, ua ave uma i le Facebook ia le taimi e tatau ona ave i le Atua. A, o le a ma faitau atua fuaiupu ia e ono, ona faasolosolo atu ai foi lea o se ma faasoa, ia ona tuu atu loa lea i le susuga i le faifeau, ia faaali mai foi sona finagalo, ia lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Pasta, ia, muamua le fuaiupu e ono a, Pasta. Ia. Le mataupu lea e lua. Ia, mulimuli ane, ua fesili atu Tavita iā Ieova, ua faapea atu, Ou te alu ea ae ea i se tasi aai o Iuta? Ua fetalai mai ai Ieova ia te ia, Inā alu ae ia. Ua fai atu Tavita, O le fea aai ou te alu ae i ai? Ona fetalai mai lea o ia, O Heperona. Ona alu ae lea o Tavita i ai, o ia atoa ma ana ava e toalua, o Ainoama le Ieseraelu, ma Apikaila le ava Napalu le Karamelu. O ona tagata foi sa ia te ia, na o ae i latou ma Tavita, e taitasi ma lona aiga, ua latou nonofo i aai o Heperona. Ua omai tagata o Iuta, ma latou faauu iā Tavita i lea mea e fai ma tupu o le aiga o Iuta. Ua tau atu foi iā Tavita ua faapea, O tagata iā Pese-Kiriata, na latou tanu iā Saulo. Ona aau atu lea e Tavita le savali i tagata o iā Pese-Kiriata, ua faapea atu i ai, Ia manuia outou mai iā Ieova, auā na faapea ona outou agalelei i lo outou alii o Saulo. Na ou teuteu foi ia te ia, o lenei, ia agalelei faamaoni Ieova ia te outou, o a'u foi ou te taui ia te outou lenei mea, ina ua outou faia lenei mea. O lenei, ia outou lima malosi, ia fai foi ma tagata totoa, auā ua maliu lo outou alii o Saulo, a ua faauuina a'u e le aiga o Iuta e fai ma tupu ia te i latou. Praise the Lord. Lea la, pei ona ma fai atu ma faasoa atu, o le manaia o le tagata na te iloa lona Atua. Amene. Na, lea ua oti Saulo. Na, ae pei e foliga mai, manaia le manatu o Tavita. A, manatu ua leva ona uma le taimi na faauu ai. A, a o lea sa fai mai lava le kulikuliga lea seia oo ina oti la Tavita, a, so, a, Saulo, i le mauga lea e tau o le mauga o Kilepoa. A, o mauga o Kilepoa o le mauga e tu i totonu o Isaraelu. A lea ua o atu a Filisitia o atu a o tau ai le taua oti ai. Te te iloa le tele o eleele i ina i le ogamea na i le taimi o le taua lea. Na sosola uma Isaraelu ae ki, ae kiaʻa ai ma fanua. Omai loa ma Filisitia, nofo ia loa. A, a lea la ua, o le manaia o le mea lea pei ona ma fai atu, lea la ua fesili loa la Tavita i le Atua. Aisea? Leaga o le tagata e masani, e masani i le Atua, e masani i le talanoa i lona Atua. Lea la ua fesili loa. O fea ea se aai o Isaraelu ou te alu i ai? A, pe ou te alu ea i aai o Isaraelu, leaga o a'u o le Isaraelu, pe ou te nofu i nisi upu? A, e le o i ai i i upu ia lea ua pe ou te faapoapoa atua i lau tala. A, lea ua fesili i le Atua, O le a sou finagalo? Ou te toe, ou te alu ea se aai o Isaraelu, po o se aai o Saiuta? A, Ua lea ua oti Saulo, lea sa kulikuli ia te au. Ou te alu ea i ai, ou te toe foi ea i lou nuu, ou te toe foi ea i le mea na ou sau ai. A, o le a le tali lea na aumai e le Atua? Fai mai, Alu, alu. O i lea ua faataga ai loa e le Atua ia, ia Tavita e toe foi i Isaraelu. Leaga o lea i i aai lea o Sekeleka, o le aai o ai? O Filisitia. Na avatu i ai e le tupu o Kata, le isi tribe o, o Filisitia. A, lona atalii igoa ia Akisa lea sa, pei sa fai le la uo ma Tavita. A, lea la ua fai mai loa le Atua, alu. Ae toe alu atu ma le isi fesili o Tavita, le Atua, o fea le aai o Isaraelu ou te alu i ai? Tau sao mai ai e le Atua le mea e alu ai, alu i Heperona. A, ia alu loa Tavita i ai. O fea la le mea lea ua i ai? Lea ua tuua e Tavita Filisitia, ae toe foi lava Tavita i, i le a? I lona nuu. Leaga o ia, leaga o ia o le Isaraelu. A, o ia e tupuga mai Saiuta. A, le gafa lea, lea e tapena e le Atua, lea la fanau mai lo tatou Alii Faaola o Iesu. A, ia alu loa. Ae te i ua alu i o, te i ua faalogo tagata i uka, a, le tribe lea e sau mai ai, o la ua nofo i ina Tavita. O atu loa toeaiina ma, ma tagata sa i uka, o atu loa faauu ai loa i ina. O le faauuga lea, o le faauuga lona lua lea o Tavita. Tau maua mai. A, o i, o Heperona, e le o, e le o, e le o le ai lea na ola ai Tavita. A, e le o i, ae ona o le faasino a le Atua e alu i Heperona, lea na ala ai na alu Tavita i Heperona. A, a o fea le mea na fanau ae ai le tama lea? O Peteleema i Iuta. A, lea na tuli mai ai e le Atua ia ai, tuli mai ai Samuelu alu i o. A, alu i Peteleema i Iutaia. Ua ou iloa se tasi o le fanau o le tamaloa e igoa ia Iese, o ia na o le a fai, o le a, na i ai lona atalii, o ia na lea la a fai ma le isi tupu o Isaraelu. O Tavita la na ola ae i le mea lea tau o Peteleema i Iutaia, a o lea ua sau i i, lea la ua tuli e le Atua alu i Heperona. O le faauuga muamua o Tavita na faauu e Samuelu i i i le mea lea tau o Peteleema i Iutaia. A o le mea lea, lea fai mai ai le mataupu lea e lua, le lua lea o le Samuelu, lea ua fai atu le Atua, alu i o, alu i Heperona. Lea la ua alu Tavita i Heperona, a lea ua o atu tagata o lona tribe, tagata sa Iuta, o atu loa toe faauu ai ma Tavita i ina i Heperona. For the second time. O le faauuga lona lua lea. Ai e sa tatou faalogologo pea, pe fia ni faauuga o Tavita. A, pe toe faauu po o le mea na o le pau lava lea na o le lua. A, ia, lea na ou faapea, a, ia, leaga e umi le tala. O lea o le a ma talanoa atu pea i le chapter lea, ia, i lenei afiafi. A, ia la ua faauu loa, a, ia la ua faauu loa Tavita e tagata o lona aiga. A, fai mai, Ona tau atu ai lea iā Tavita, lea la ua tau e tagata iā Tavita le mea lea na tupu. Mea lea na tupu iā ai? Iā Saulo ma Ionatana ma Makisua ma le isi o gata alii. A. Lea na faatautau i le pa. A. Lea na o atu ai tagata i le aai lea tau o Kiriata, fai mai e po atoa na savavali atu ai tagata. Faalogo tagata la e tautau tino o Saulo ma lana fanau i le pa. Ae te iloa le mea malie i le mea lea. A, e kaukau Saulo i le pa, ae leai se ulu. Kaukau e leai se ulu. Ai o le mea lea na o atu loa aumai i lalo tino ave loa susunu. O lona uiga o atu e aumai ua magogi se i tulou nei afiafi. A. Tau fai identify tino tama. Ia. E, e le o fai mai le Afioga Paia a le Atua faapea na vavae Filisitia se ulu o se isi o le fanau a Saula. Na o Saulo lava lea e tau mai i i fai mai na vavae, tulou fai mai na tipi e se Filisitia le ulu, le ulu o Saulo o ma latou. O ave i aai ma mea foi ia i o latou atua. Tai pei o le mea a Tavita lea na fai i le ulu o ai? O Koliata. O Koliata. A, pei o lea toe tau i i. Lea ua toe tau i i Filisitia le mea a Tavita lea na fai. A. O mai atu loa tagata ia, o atu i o le pa o Rimoni, o le pa Rimoni, fai mai o la na tautau ai i ina ia, ia Saulo ma lana fanau i ina, ae savavali atu tagata i le mea lea tau o Kiriata i le po atoa, o atu aumai i lalo tino, o mai loa le ave i o le mea na o atu ai, a omai loa susunu. Aisea, o le fesili, aisea le mea ua ala ai ona susunu? O lona uiga, pei ona fai atu, e o atu e aumai ia, ia Saulo, ua leai se ulu o Saulo. A. Ua leai se ulu. Matagofie koe fai o se o se si a. Ioe, o lona uiga la ua iloa uma e tagata tilotilo atu, oi, o Makisua lea. E logofia ia foliga o Makisua, a, e ka ai le a u le auvae. A, e logofia ai ona tana e paepae, a, e le umi tele le ulu ae pe tau pupuu, a, pe, pe le ulu o Mike, a. Ia ua taua ia ua, ua misi ma se lau, a, ia o le isi ulu, a. A o Saulo la e moe la e fai le ofu a. Ia, la e fai ona ofu. A o lona faalavelave, lea na alu ma le Amaleka lona pulou lea na alu ave ia Tavita fia lelei ia Tavita ma lana taulima. Le o atu la ia, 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 tagata ia. Ata ia atu i le mea lea tau o Kiriata, e o atu na, ia na la e misi mea na le tupu. E logofia ala o le tupu. A, o Saulo lea. A, tele mea tu, tele mea o le se ulu koe le isi taulima. A, le na alu ma le ula lea alu e fia lelei ia Tavita, ae laku fasioki e Tavita. A, lea la ua e faalogo i le afiafi nei i le tala lea. Fai mai loa lea, fai mai ona oso ai lea o le alofa o Tavita i tagata ia. Tagata ia na latou o fai le galuega lelei ia Saulo aumai i lalo o latou tino ma omai mai susunu ma, a, galuega lelei. A, ia Pastor, pei o si au nga faasoa atu, lea e tele lava le tala, a, foi sau finagalo. Le amanaia e tagata o Tavita. Sao ai le a mafuta i le Atua. Loa lelei Tavita le Atua. A. Amene. Loa lelei Tavita le Atua, mafuta Tavita i le Atua. E vaai la ia na uma amata le fuaiupu lona, le mataupu lona lua e fesili ia, ia Tavita i le Atua. Amene. A, o le tagata o lea e i ai le mafutaga. Amatamea i le Atua. Amatamea i le Atua. Amatamea i le Atua. Auā ona o sisi. Sue mai lou pelu. Ia. Sue mai le kau. Sauni ki tatou laoi. Koe pā foi le isi kau. A o laoi e kau i le koko le tatou a. Amen. A mea na tau atu a le mea lea ia le fai mataupu e lua. A na pogi ua tagitu'i a. Wow. A amata mataupu e lua ae fesili loa mataupu tele atu. O le a se faasinomaga. Toe foi pe a. Ia. Aumai le Atua Heperon. Heperon e kauga i ai. Alu loa i o. Alu loa i o. O i ngā le ua. Ae vaai la i e. Aleluia. O le manaia foi o le mea. O le tagata lea ou te faatauaina le tagata lea o Tavita. Alu atu Tavita. Lea ua tatou iloa uma uma faauu Tavita. Ua uma ona sinasina le le suauu. A o laitiiti ia. A o laitiiti tama o galue. A o fai le galuega galuega le mo lona aiga. Galuega e tausia ai lona aiga ma ma ona ai lona tama o Iese. Ia. I le latou pa mamoe. Ae alu atu Tavita e le i faapea e alu atu Tavita fai atu, O au lea o le a tupu. Ah. E le faapea alu atu Tavita ke lo uma faauu. Finau. Finau. Ah. Sole. Sole lo ke lo li ua leva uma fa a faauu au e fai ma kupu o le tatou nuu. Ae saga nofo a sau ia i lalo. O le le i kea, le i kea le, le, i le suauu le i luga o lou. Ia, a foi la lena. Aga o Samoa. Ah. Ua leva ona o i Muluguu. Ua leva ona ave. Ua leva ona ave le faamasinoga. Mea mai mea na. Matua le ua pau to atu lai to. Ah. E le, e le nofo ai pea le tagata ma le tofiga. Amene. Ah, e le, e le soifua ai pea le sao o le aiga. Amene. E i ai le taimi tau ui ai le ula. E mea mea lea. Ia. Ua maliu ia le tupu o Israel o, o Saulo. Saulo. O le sili, o ai lea la vaavaai ai ia, ia tagata, o ai lea la tulai mai. A la e nofo, nofo lelei lava Tavita, ua fia sefulu tausaga o faaui i totonu o Petelema. A. Ae le i nofo mai le nofoa. E le i nofo le nofoa. Faafefea, faafefea na alu atu Tavita e tulei ese Saulo o la e nofo le nofoa alii. O la e e ola. E ui lava ua uma ona faauu ia fai matua. Ae o i te iloa ai, o le tagata e mafuta i le Atua, e i ai lona mafutaga ma le Atua. E tama lea o Tavita. Loto maualalo. Loto maualalo. Aua o le mea moni lava ia, a tuu se isi tulaga, o ai e tatau ona tulitulia Saulo? O Tavita. O Tavita. E tatau ona tulituli e Tavita Saulo, a o a foi? O le uma faauu. Ioe. Kulikuli e kulei ese ma le nofoa. Kulei ese ma le nofoa, o le uma faauu. O oe e le tu. Ae a? Na lalo lava tama. A, taialalo lava tama o Tavita. Ae kulikuli e Saulo. A, lea la ua tau atu tala. A o foi o se isi, ua tatau ona paka oko ma fiafia. Ae le faapena tama lea o Tavita. Amene. Maualalo ia loto tama. O le uiga o tala, e le i finau, ae fai mai na omai lava tagata. Toeaina le taua, omai lava toeaina ausai i uta, faauu ma Tavita. Lea la le taua, le lua ai lea o faauuga. A o le manaia ia o le tagata le Tavita tagata e a talu ai lalo. I ai lata mafutaga ma le Atua, tolotolo ai lalo, uiga le taialalo lava le. Ia. Aua la, e sau lava le Atua i lona taimi. E le faapea na fosi e laku faamalosi e Tavita uiga le, o au le la, na igoa mai tagata. Ah, taimi lava le Atua. O le taimi a le Atua. O le taimi sao lava. Taimi sao lava. Aua o le faauuga muamua, na faauu i luma o lona aiga. Ah, luma o lona tama i Petelema. Na o ia ma ona uso Na ma lona molimauina tama. ona uso. For the first time. First time. His own family. Tonu o lona iga loto i fale. Ae sau le faauuga lona lua, ua faauu i luma o sa i uta. O le tribe O le tribe. Lona uiga o lea ua faatele le faleie. Amen. O lea ua amata ai na extend le faleie o le tama o Tavita. Ia. Ma lona kingdom. Ma lana kingdom. Sa faauu muamua i totonu o lona aiga, na o ni nai tagata. A o le mea lea ua omai, ae fai mai, na omai lava tagata. E le i faapea Tribe atoa o Iuta. Tavita pea. A mea na uma na faauu fai mai lona tagata ia Tavita. E i le mea le fia faailoa faailoa atu. A, o lona uiga, o i vaai ai, ese le amanaia e tagata o Tavita. Maualuga ia le vaai a tagata ia Tavita. A, na na uma na faauu fai mai, o nai tama ia. A, so o lea ua, ua latou approach ina Tavita, sa i uta, he is our king. O a mea uma e tupu, e tatau ona faailoa ia, ia Tavita. Na na uma na faauu fai mai, tau atu ia, tau tau atu ia Tavita, tagata ia. Kiriata. Ia, Iapese Kiriata. Ma le mea lelei na, a. Na latou faia ia Saulo ma lana fanau. Faia ia Saulo. Mm. O le amanaia e tagata o Tavita. Tagata sa tulituli e Saulo. A o le mea sa tulituli e Tavita Saulo ona ua uma faauu Tavita. Tulituli e Saulo Tavita. A o le maualalo ia o le loto o tama. Ia lea la ua tatou vaavaai i le step o plan o le Atua. Ia. Ah. Well. Step o plan o le Atua. Yeah. Plan le nga amata mea na amataga le suega suega asini a Saulo. A lea la ua me'i atu ua uma le taimi a Saulo. A lea ua shift ia e a ua sui le shift ua shift ai le Atua. Faatulai mai le tagata lea o Tavita. Ua fia sefulu tausaga talu na uma faauu Tavita. Ae e le i faapea na faapea Tavita, ou te iloa au lea. Force his way in. E le i force, e manaia le uiga o le force. E faapena uma le taimi o le sau Iesu. Ua matua o aga vaai o tagata mai taku, wow! Ah, aga vaai o le motu tagata e le matautia o vavega na fai Iesu. Ma na o le tagata e faaaoga le ituaiga faaaoga sese le malosiaga o Iesu e o i Roma. Ae le, e le, e le faapena ia. E le o le mea na e ala e finagalo ai ia le Atua. E le o lena. E le o finagalo le Atua. Pe o la e afa, after ia, ia le Atua i o tatou agaga. Ia, o loto ma agaga. Tagata uma, including the Romans. Ia. Leaga e i ai, a tilotilo e i ai tagata o Roma lea na faaolaina i le taimi o le au aposetolo. E le o le maso po o le malosi po o le tauga. A o le agaga o le. Le agaga. Wow. Ia mafai lava ona tautino le agaga. Taunuu ai loa lea upu foi lele lea i le Ioane 3 fuaiupu 16. Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai Lona Alo pele toatasi ina ia le fano se tasi faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faamoemoe. E le o faapea mai ina ia le fano se Isaraelu, po o se sa Iuta, a, po o se sa Epelu, po o se a lava. Sa Iuta po o se Io, sa Iuta. A o se e tu lona faatuatua. Le lalolagi atoa na alofa mai ai le Atua. Amen. Praise the Lord. Ia, faaauau pea lau A o se ea, e mafai ona, e mea ka o le free will, e mafai ona aumai lava e gaia ia lona ia loto ma place lona faatuatua. Amen. E le fosia e se isi. Ia. O le mea e sau mai le agreement o le loto. Amen. E faapena foi la le mea lea i ai ia Tavita. E le i faapena la ku ia tama fosi foi na le malosi. Amen. A, na, na alu lava le tama i le trust the process. Ai la ia le process lea. A, atonu e le i mafaufauina foi Tavita, o le auala lea o le promote ina o ia. Amen. Ma ua se liga taliseu lava ona aveese e Tavita le olo o Samoa. Tele o avanoa o Samoa. Yeah. Ona o lona mafaufau lea o Saulo, o le tagata ua uma ona faauiga e le Atua. O lona uiga e tau mai e i, lea sa faatali lava Tavita seia oti lava la ia Saulo, a, e tusa ma, ma, ma le finagalo o le Atua. Leaga lea na fai e ia le upu lea, ko pei pea, pei pea seia alu i se taua, alu atu lava i le taua, te au alu atu ma oti atu ai. Lea la ua taunuu ai i, lea ua oti lava i le taua. A, amen. Toe ave ala ia tatou i mea tau o le mafutaga. O le iloa lelei e, e Tavita o le Atua. Amene. Ah, trust e Tavita le Atua. A faapea ua uma faauiga atu, o le a la le mea o lo o le fosi? Ia. Ah, e e le faapea na tuu luga lou lima ou te fia, ou te fia Ia. E, na sau lava le Atua, handpicked up. Amene. E, e, talitonuga foi la, e sau foi lava le Atua, e, e make the way. Amene. E sau lava le Atua, e leai se mea o le a ou alu atu ai fosi lou auala i totonu o le ala i Malo. E tapenaina e le Atua le mea lena pasa. Tapena ai le Atua. Lea sa faatalitali ai Tavita. E vaai la i. Amene. Faatalitali ai Tavita. Ae tapena ai fai mai na, na omai lava tagata sa i uta. Amene. O le tatou tupu lea, faauu. Amene. Na uma King, o la ua i ai le mea lea manaia. O le a, lea ua tulai mai, o lea e continue lava le responsibility lea o le a, o taitai o tagata. Amene. Ave o ia ma taitai. Good leadership. Good leader. Good leadership. Isi mea tama lea o Tavita. And he's patient too. Ah. A ngā mea uma it come down to i lou iloa, o le mea lea e taua muamua, o le iloa e Tavita o le Atua. O le Atua. Leaga o lea na sao ai lau, ah, o e asi, ale e asi e uso. E ia se ala ku mea asi e uso. Po o a mai. Ae fia aso o ku alaga ia Koriata. 40 aso. 40 aso. 40 aso, 40 po. Taolaga. O lu'i ia. O lu'i, ah. Ka le wharongo o Tavita. Ti i lo Tavita. Mai vai lai. Oh. Su e le mea mauli o le tagata. A oi, wala, ai le FC fona, ai se anga tinga ai Tavita. O ia le tina ana ngai moko iloa lelei e Tavita le Atua. Ah, whatateina, a whape lelei le tamafutaga e whititara le si e uiga ia te. E tamu tina. Ah, langa lo ke iloa ngakare. Kai whapena ku malu mena mo e Tavita. Whaalogo Tavita o whai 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 ia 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 Koriata. Tina Tavita. Ma foi se. Era ngai e loa lelei e ka e Tavita. Ko ia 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 le Atua. E lelei le mafutaga a Tavita. Ma le mea lea na tina ai. Ia o pasta o lave kala a. Ia o ai nga tatou iloa a. Ua matua e le o faamatala mai e le Tusi Paia a. Le taimi lea na faalogo atu ai Tavita lea na fai ana tala, o ai lea Filisitia le pelikomeiga e faifai i le i le itutaua a Isaraelu a. E na lava sole. Ma tatou palaai tele sole. E loa i upu. A. O lona uiga e leai ma se isi o outou e iloa le tatou Atua. A. E leai ma se isi o outou tou te iloa le tatou Atua lea tou te auauna i ai. Se vaai o tagata la, e le i fai feagaiga ma le Atua lea tou te auauna i ai. Na o tatou lava. O le a le feagaiga a tatou na fai ma le tatou Atua lea? A lea na pelikome tatou i le pau. A o tagata la, e le i fai feagaiga ma le Atua. Mea na alai na tau tagata la, o le au le peritomeina. Peritomeina, Ioe, tagata ese. e le, o, e le o ni tagata na fai feagaiga ma le Atua lea tou te auauna i ai. Faatoa tou palaai tele soli. A, po o nisi upu. O ngā ke loa le kinga. Ioe, ko ika lava. Kiga faaleagaga o. Oi nai loa pe na pe i nisi upu ana fai ae a lea ua aumai e tusi upu. Ia. Ah, mo le mea sao le tala, se ma ma ku pala ai kele. Ah, o le tiga Tavita ona e i ai lona mafutaga e i le E malamalama i le Atua. Malamalama i le Atua. E masani i le Atua. Masani. Na te iloa le Atua. E talanoa ma le Atua. Sa lelei ia. Mai ala ia tusi lea muamua Samuelu lea ua uma le tatou, ah, le tatou agai. Tatou te iloa ia ai mea fai a Tavita. E iloa e Tavita le Atua. Amene. Avega iloa, e le, e le i kali lava ia Tavita ia Saulu. O le mea ia na tulai ia Sola. Tulai, a le agasala ai ia Saulu. Kulikuli ia. Kuli le kama. Kuli. Ia lea la ua mou atu Saulu. Ae, ae faatulai e, e le Atua Tavita. Ae le i fosia e Tavita lona auala i Malo. Ah, o mai ia tagata. Lea foi la ua ai lea le manaia foi o le, o le, o le good leadership. Le taua le mea lea. Ia, ia. Ah, lea ua manatu ia, ia Tavita. E tatau ona fai se mea lelei mo le tagata ia. Ia, ia, ia. Au foi ou te tau atu ia te outou lenei mea. Kiriata, ah. Tagata Kiriata. Ou te tau atu. Aga o se isi, aga o se isi aua. Ae mea la apai mau ai foi kupe kau i ka kanga. Ah. Kau i ka kai ngo anga le le kangaka sa kulikuli ia ia. Ah. Pasta o lave kala le mea lea. Manatua, o la e oki ma le tagata sa osi feagaiga ma Kavika. O le tagata e pele lona loko, a, e pele i le loko o Kavika. O le atalii o Saula. O le, o pei o le, o le faigata la lena, na tuu e Kavika se mea lelei e fai mo tagata Kiriata. Ona o lea e oki ai i lana pele. O lea fai mai le tala a le Tusi Paia fai mai ua sili atu lona alofa ia Ionatana ai lo tai pei o le alofa o le fafine i lana tama. See? O lona uiga e maualuga atu le alofa o Kavika ia Ionatana, a, pe a tuu, pe a faatusatusa le alofa o le, o le fafine i lana tane ma le alofa o Kavika ia Ionatana, e fai la si maualuga o le alofa lea. Le alofa ia Kavika e, ua laga lea fai mai ia, e sili atu i le alofa o le fafine i lana tane. Ua e vaai la le eseese, le mamao tele o le mea lea. E matuai galo atu i gā ma le agaleaga o Saulo ia Tavita. Amen. I le tele o lona alofa ia Ionatana. Praise the Lord. Po o le a la ma le a, e, a ua aga o se isi. E koe ngā kalaunga le ua laki a ongo, a, Ia. ae le o le tulaga lea Tavita. Ona o Tavita is a man of his words. Sa osi feagaiga ma Ionatana, o le uo faapelepeleina. E po o le a foi la le agaleaga o Saulo ia Tavita, e le avea le mea lena e leaga ai le va o. Pe lea ua ufiufi uma i i i le, a, Ia. i le uo lea, Friendship lea. ma osi ngā feagaiga ia e tolu, aua e tolu, fa, tolu ngā osi feagaiga Ia. a tama ia. Lea, lea e pei e. Lea e totonu i le muamua Samuele. A matuai galo ia tiga ma agaleaga o, a. Ioe. O Saulo. A mea. Tau na tau. Tau na tau i le agale ona. Ona o lou uo Tavita. Ona o le aiga o lou uo Tavita. Ona o le tamā o, a. Mea la lea ou te vaai, e se le sau lava le Atua i lona taimi. Amen. A o le tagata foi au, a, a o taamilo Tavita i, i aga ma isi nuu ma lua ma, o la e, o la e faamaai e le Atua. A, o lea e, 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 e keukeu ai e le Atua Tavita, i le a, leaga e i ai le mea tele lea, lea e fautuai mai. A lea ua taunuu la i le taimi lea. Lea ua amata i. Lea ua apia mai i. Lea ua amata i Saita. Lea ua amata i Saita mea. Se i tau na taui. Manaia ia o le manaia tele le mea lea ua i le tou vaavaai atu. Ah. So lea ua amanaia e Tavita i lona tulai mai. Tagata ia na agalelei. Amene. A o le sikama lea na sau le mataupu lea i luma atu. Ma le pulou ma le taulima. E sau fia lelei mai. Ae pa ai ia le sapelu pa Ae sau, ae sau atu. E le o, e, e le o manao Tavita i le news na. Leaga o lea, se leaga o le tagata ua leva ona tapenaina i le. A na faapea e alu atu le alii lea ua oti Saulo, e feoloolo. A, a o, o, o le faalavelave, ae tilotilo i le tala, fai, lea na fesili ai Tavita, faafefea ona e iloa ua oti Saulo? A, ae fai mai le tala a le tagata, na fai mai ia au ou te alu atu e oso i luga o ia. A, Ona, ona lea e pei sa toonai foi lea le tamaloa ia Saulo le pelu, ae le i oti ai. O le uiga la pe see le tu a le, a, la e ola. Ia alu atu loa ma le ula lea alu atu loa tu ai. Aka loa le. Ia, o le tuga la lea i, na ala ai na oti ia ia. A, ke, fai mai a upu a Tavita, a, o le mea lea, e i luga ai o lou ulu lou toto, leaga o oe lava lea na e sau e molimau ai. A, ua le na fai atu Tavita, faafefea la na, faafefea na e iloa ua oti Saulo? Ae nofo loa ma faamatala lana mea lea fai mai na oso tua i luga. Ioe. Ae lou O ia. talitonuga, maimau e pe a na tago sii Saulo i luga faafuasaka Saulo i luga o le o le sofanua. Tao ia Tavita. Ia, a foi la lea. A, po o le a se aka e. Po o le a se, atonu e ola i ina, ma maua sona taui lelei mai ia Tavita. A la e maua sina manava foi. Ioe. A ua avatu ai ua oti ai o ia. A, a leaga o le mea lea na fai, lea na tau ai ia o ia na oso i luga tu ai. Tusa la o ia na faaotia. A, mimita loa i o ma le pulou o le tupu. Ave ma lana taulima, ae alu atu, ae alu atu oti ai. Ae alu atu e le sao ia Tavita. Ioe. Leaga o le tagata ia, malamalama i le Atua. Ia. Amene. Ma le faauuga lea i i. Faauuga lea i i. Mea na lea le fasiokia e Kavika Saulo. O la e iloa lelei e Kavika o lea i le faauuga, tagata uma na faauu e le Atua. A lea ua sau le Amaleka lea sau a, tagata le peritomeina, o le sau fasioti le tagata uma peritome. O le tupu o Isaraelu. A lea ua sau vivili vae le patua o le tupu. Sa le ku vilivili foi ka le a a. A pea ka manoa o le a maua ai saka a. Pe tele sina a sina fasi seleni le a maua. Ae laku malo o le pelu. Ia, a laku ku ai le kapaku. Oi, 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 praise the Lord. Ia le. Ia, o fea le ua ta oo i ai, Pastor? Solo vanu a. Ia. Lalo a. O le valu. Ia, a le uma le fitu le faitau. E moi. Ai lea le fai mai Tavita ua faauiina au e le aiga o Iuta e fai ma tupu ia te i latou. Ia, na, ka mai loa le le valu agai lalo, a. Ia. A o Apineru le atalii o Neru, le pule i au Saulo, ua na ave iā Isoposeta le atalii o Saulo, la o atu ma ia i Maanaima, ua ia faia o ia ma tupu o Kiriata, ma Sa-Asuri, ma Iesereelu, ma Efaraima, ma Peniamina, atoa ma Isaraelu uma lava. Ua 40 tausaga o Isoposeta le atalii o Saulo, ina ua fai o ia ma tupu o Isaraelu. Na pule foi o ia i tausaga e lua, na o le aiga o Iuta sa mulimuli atu i latou iā Tavita. O le faitau o aso sa fai ma tupu Tavita i Heperona, i le aiga o Iuta, ua 7 ona tausaga ma masina e 6. E i ai la le mea malie lea ua tupe i i Pati. A, o lea la ua oti Saulo ma lana fanau, a o le tagata la lea e igoa ia Apineru, o le taitaiau a Saulo, o lea la na sola ma le isi atalii lea o ai? Le isi atalii o Saulo, o lea o lona igoa lea o ai? O Isoposeta. A, fai mai, na alu atu lea o ia i le, i le, i le ai lea tau o Maanaima, a, ua ia faia o ia ma tupu o Kiriata. Vaai, ua alu atu ia le ula lea o Apineru, fai Isoposeta ma tupu o Isaraelu i le, le ai lea, a, lea fai mai fai ma tupu o Kiriata, ma Asuri, ma Iseraelu, ma Efaraima, ma Peniamina, atoa ma Isaraelu uma. E tele nuu lea i. O le matuai faaletele o le faaletonu lea ua, lea ua oo mai i. O lea ua nofo le tagata lea ma fai le tupu. A, mafua mai se a? Ona o lea ua oti Saulo. A, ae pei e foliga mai, pei e le kea le tagata lea e igoa ia Apineru, ia Kavika. Ona o Kavika la, e tasi lava le tribe lea e i ai, na o lona ia tribe, tagata sa i uta. Lea ua omai ua auau faatasi, tupu loa oe Kavika. Ae tilotilo le mea a le tagata lea, pei o se mea foi lele ina ia faaleaga ai le nofoaiga a Kavika. A, ae manatua le nofoaiga a Kavika, e le i tofia e se isi, na tofi mai le Atua, na tofi mai le lagi le nofoaiga a Kavika. A na le oti lava Saulo, e le aliali ae loa Kavika i luga i le taimi o le Atua. A, Lea ua aliali sao ae a Tavita i luga i le taimi o fuafuaga a le Atua. A o lona faalavelave, o le taitaiau lea a Saulo lea e ola, le tagata lea e igoa ia Apineu, lea la na alu ma ave le atalii lea o le isi atalii o Saulo. A lea ua alu atu vaai le tele o nuu ia na a o Isaraelu uma. Tasi lava le tribe lea e alu ese ai na o le tribe a Iuta, lea e mulimuli ia Tavita, lea ia Tavita. A ia pei o si au lea na matau i le O le challenge muamua lea i lau vaavaai atu i le tulai mai o Tavita as a king o o o Iuta. O Iuta. E pei o le challenge muamua lea ua face o le o le ula lea o Apineu. Ma lana mea lea ua fai. Ma lana mea lea ua fai. A, o lea ua faalogo, o lea ua lagolago uma e sa Iuta Tavita o le latou tupu. Ia, ia. Ae oso le alii fai le le mevalea lea. A o ao ma isi tribe ia. Ia, e aumai le atalii o Saula e faatupu. Ae e te gata i tupu ia Isaraelu ma isi, a. Ma isi tribe o Isaraelu le i. Ia, ia, ai la i. E fai Peniamina ma Kiriata ma Efaraima, a. Efaraima, vai. So lea ua taumafai e a. O lea ua taumafai e faafaasagatau foi la le ia. Ia Tavita. Pe se ata le kau vai. Amen. Sao lelei lau susuga Pasi. Tavita. Ia ia le kikila ngai ia faiga. E kaunga e kaunga ona e longo faiga i. E kaunga submit mai la ku i la le. Ia. Pe o le o lou vaavaai atu lena i le i le mea lea ua fai e. A o lona faalavelave, Pastor, o le mea lea ua fai e Apinelu, e leai se mea mai le Atua. O le tagata. E le o se mea mai le Atua le mea lea ua fai e i. A o Saulo, o le, o le mea na aumai e le Atua ia Samuelu. O Tavita, o le mea na aumai e le Atua i le perofeta. A o le mea lea ua fai e Apinelu i i, e le o se mea mai le Atua. O le mea na aumai ai lona mafaufau, e against ai ia Tavita, tai pei o le mea lea e te saunoa ai. Amene. Manatu lava faale-tagata au i ngā leo a kākou mai le tauaga sosoo. Ia, le faufau. Oe, ia, faufau. Le atalii, le atalii. Le atalii, o le atalii, o le atalii. Isoposeta. Isoposeta. O lou tama le kupu Isaraelu. O ai e kaunga sosoo ma le nofo ai lou tama. O oe. O oe. Sa, sa ula kau. Ah. E ui lava la lou faalogo o lea ua lagolago, manatua foi ia. O, o lea e fai e le alii le mea lea. A o, a ese ai le situation Tavita. O Tavita, na o mai lava sa i uta lagolago Tavita. I Saoki. Amen. I Saoki. E le i faapea fai atu Tavita i lou faauuga O mai lava sa i uta e loa sa i uta. Leaga o le tagata na aumai le Atua. Amene. A o le plan na aumai le Atua. A o le mea lea ua fai e le alii lea, manatu faale-tagata. Amene. A, le tauga o oe tauga sosoo mai, o le nofoalii o lou faaauau lelei ga lou tama. O le fia ula vale la le igoa o le mea lea ia Tavita. A? Mea moi lava taulului. Le isi mea, a, a, e lua mea. Fia ula vale ia Tavita, uluia ia le nofoaiga Tavita. Lua, e manao a, ia, fia ni falemotu a lona aiga e maua ai. Ia, a foi la lea. A la faapea, ia ua alu sau, e tauaga o piipii le alii lea, a, se piipii lana sane ia. Ia aua ne i, aua ne i misi le pau falaoa, aua ne i motu le pau falaoa. Ia, amene. A, ia, ia, okay lava la ia o le la fesootaiga lea ia mo lona aiga. A, se mea faapena i lou vaai atu ai. Ia. So le challenge lea lua muamua lea ou vaai atu ai. O lea ua fesagai ma, a, o le ula lea o Apineru. Ia, ia. O le taitai a Saulo. Ia, taitai au. A o fesili, o fea ka i ai le taimi lena? A. Taimi foi lena la koe Kavika la e e mai ka malo. Salaelu! A. O fea ka i ai? Lea ua oo maliu Saulo. O fea ka i ai? E le i aliali ae i luga. E le i aliali a lea ua fia kama mai. Pe e uiga lena, e manao e lui si kama o Tavita. So ia, mo luna ia lelei. Ia, a foi la lea. La ua, a, you know, e wheku i, o ma, ai, kaua, kaua so e le nofoaiga lou tama. Ai, sina mea nga, a. Ia. E koe ngā hape ngā. Kau whaasee. Na matua, mai matua aiga, sina whanua ngā mo mākou. Ia, a foi la lea. A, ngā lou tama, a. O au a. O au. O au mo oe, oe mo au. A, mea la, ua i ai le, le, le mataupu le, le matavaega. Fai lava la sina tele o, o tele o le mea lea ua pule le tamalo o Isuposeta. A. Ia, ia. Ia laitiiti lea o Isuposeta, e le matua le tagata lea ua, ua fai matua. Ae leaga o lea e le ula lea i tua atu, le Apineru. A. Ia, ia. Soa. Ko e pa 12 nga lea. 16 a. Ia. Ua o atu Apineru le atalii o Neu. Ma Na auauna o Isoposeta le atalii o Saulo nai Maanaima i Kipeona. Ua o atu foi Ioapo le tama a Seruia ma auauna a Tavita, ua latou fetaiai i le vailepa o Kipeona. Ua nonofo i lalo o i latou nei i le tasi itu o le vailepa, a o i latou ia i le tasi itu o le vailepa. Ua fai mai Apineru iā Ioapo, Se i tulai taulelea, ia taaalo i o tatou luma. Ua fai atu Ioapo, Inā latou tulai ia. Ona tulai lea ma o atu e toasefulu ma le toalua, e na faitauina o sa Peniamina, o auauna a Isoposeta le atalii o Saulo, ma le toasefulu ma le toalua o auauna a Tavita, ua faatauuu o latou ulu, ona faatau tutui ai lea o a latou itu i a latou pelu, ua oti faatasi ai i latou, ua igoa ai lea mea o le fanua o e malolosi o lo o i Kipeona. Ia o le mea la lea, lea ua tupu pasi, la ta o muamua i le mea lea. A, pei lava o le mea lea e te saunoa ai, pei lea ua amata ona tau aliali mai foi lea i se faaletonu i le taimi o le nofoaiga a Tavita, e mafua mai la i le tagata lea e igoa ia Apineru. A, o lea fai mai, ua o atu ma, ua o atu Apineru ma auauna a Saulo. A, ae o mai ia Ioapo, ma au, manatua o Ioapo, o lea e fai ma taitai ausili a Tavita. O Ioapo, o le kamakama a le tuafafine o Tavita, le tama lea. A, o lona tiga, le fafine e igoa ia Seluia. A, ia, lea na, na usu atu i ai le tagata mai le tribe o Isamaeli, a, i le tuafafine lea o Tavita, lea e tupuga mai ai le tama lea, o Ioapo. O ia la lea lea e taitaiau i au a Tavita, a o Apineru, o le sa Peniamina foi. A, leaga o Saulo e tupuga mai le tribe lea o Peniamina. Lea la ua oti, ae foliga mai, pei o lea e taumafai lava foi lele ia le tagata lea o Apineru i se auala foi lele against ia Tavita, ina ia toe maua mai le mea lea tau o le tupu ia Isaraelu. A, ua vaai la le mea lea ua fai i i, lea ua o atu fai mai ia, omai ni tou tama 12, avatu ma le matou 12, e omai tama se i taaalo. Amata o taaalo e. Ioe, ae taaalo i pelu. O fea le health and safety i mea o le taaalo a? Ioe. Kauga. Ia ngā ona po. A, e le i ai ni polo lakapi ma ni polo soka, a, ma ni polo basketball ma e le mo isi po. A, netball. Yeah, basketball and softball. E leai ni polo taaalo e ako e, a. I ngā ona po. Ka ko ka ko challenge. Ioe. Leai. E taaalo aka me taaalo atu pepe. Taaalo ai pepe. E le ulo ka. Ioe. Logoina pe me fai mai a kau pelu oi a, ka pe ka ka oi a, pe a. A, pe ka pe ngā ka longa lea. E le whaonga la, au e whaonga. Ioe, o pelu le ua fai. E le ulo ka. A le fai mai ua kau fai uu ulu, ua uu e le isi le ulu o le isi, uu e le isi le ulu o le isi, a kau fai ku. Kui e le isi le isi. Wow. A le makamaka. A le makamaka le ulu. Tony. A o se isi foi a se isi. Fakali. Si o hape pinge. Tale. Ka kuma va ai ana po Afrika la wa ia. Sa pe o le o le mea le fe pinge pe pe o le enge enge ai e pinge lu ia. Se leaga. Se leaga foi ngale pe se ka fai a se. Pe o pe fai aku o feoki mai au onga ai opo. Fai aku ala la wa ia po le ala ku la vale lei. Ka ofia se i. Ai fai aku. Ai. Fai aku e le square lei. E le ma ia. E le ma. Kukusa lei. E vai fai la le igoa o le mea. E le igoa o le mea lea. Fanua e malosi. Ia, fanua e malosi o lo o i Kipe. Peona. Lo i Kipeona. O le fanua, o le igoa lea o le fanua. Ah. Fai, sa matua tele lava le taua i lea aso, ua le ua kau. Ia. Ae oo loa i le aso e, e ia. Na kau ai a le taimi lea. Sa amataga nga o isi kalakala pina. Ioe. Pe kau engeenge foi ngale kua se i a. Ia. I e ua le makua o le li. Pe kosokoso kaliga le igoa o le mea. Pe fikifiki puke. A. Fikifiki puke. Ia. A rai, e fikifiki puke a kua uma i fofo mai le 77. Sa matua tele lava le tau le Matua tele lava le taua i le, i le aso. I le aso, le aso lava lea. Na tulia Apineru ma tagata o Isaraelu i luma o auauna o Tavita. Vala. Ua la le fiu la vale. Ua la le. La la le mea koe eni. Koe aki, koe aki. Ua la le mea koe alu ele ako. Koe aki le ako. Ese le malie o le kala, i kala ia. Tala o le, o le Tusi Paia. Fiki puke, mea ko le ka o le fiki puke. O le fiu la vale, a fa Samoa. Sigi mai o kama e, kama e, ka alo. Ia, o koe. Alo whai malo e, ia ko koe roa, ka alo ma loko. Ia. Ka alo ma fa. Koe ngā kala o ngā le, ke no ka ko e le back down ka. Ia. Ko roe moto ka. Ia. A la kua woki oki. A la kua woki oki. A la whapea koe sia ka. Ka ko baba ai la po Afrika la wali. Ah, ngā ngā whai ia wheoki. Pā, pom. Pā, lo marko. Whitaui. Ai koe sue mea pike mai. Whāwhe. Sa oe noa ia. Sa oe noa ka miki se inga Samoa. Ah, ngā ngā angi ia waro. So, ore, ore, e afu e ngai pe aku. O whāsai fua se e vai. Ia, ia ino mo se e vai. Eh, ia. Ia ino mo se e vai, wai sino wai. Eh, ka mo e no e ring se e vai. E ngara So e me ola ai, ah. No whai aku. Wow. Wa, wa la le. La wala me koe pepe ai. E le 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 koe, koe aku mai. Ua tulia pe le u ma tagata o Israel. Longo winga. Nga, nga, la e kau a Israel. Ai vaai me Israel. Wa angi lak pe kai o pini. Ia oi la ako fia. Sole. Oh. Wow. Oi la ate fia ngofo o le wa angi e pini. Ia me ngaro. Angi a Epinelu. Angi a koe ma Israel. A, e sao a. A. I le, ai matua, e toatele mamao ia le au taua lea. Tagata i lalo o le vaaiga a Isposita ma. Ia, i le tribe le kasi o, o, o Iuta le ia. Kasi o tribe ia, ia, ia. Ma Iuka. An kua ko kele ia o Israel. 11 tribe le i o. Le ia Israel. Ana le mea ui. Ua pepe. Ua angi. Angi laka i kai apini. Ia angi kura ma Israel. Wow. Longo inga e kusi situ. O le taua muamua i lalo i le i le nofoaiga a Tavita ia o faavea ma tupu o Iuta. Na. Foliga mai a manumalo. Na. Manaia la ia le mea lea pei o le mea lea ou te fai atu ai kama ia. Kama ia i fanau o Tufaafine o Kavita. Ia, aga, aga lefi. Ia, lea se ou toe fetaua atua mai le fuaiupu 17 a. Ia. Fai mai, sa matua tele lava le taua i lea aso, na tulia Apineru ma tagata o Isaraelu i luma o auauna a Tavita o Isaraelu, lea e refer i tribe e 12 lea ia, lea e 11 lea ia Apineru. Ia. A manatua lea ua pa le taua. A, a lea ua fai mai ea, ua matuai tulia a Apineru ma tagata o Isaraelu i luma o auauna a Tavita. Fai mai, sa i ai tama tane a sa i ai tama tane e toatolu a Seluia, le tuafafine la lea o Tavita. E auso, le tama lea fai mai, fai mai. O nephews a? Ia, o nephews ia o Tavita a. Fai mai, fa, le fai mai, o tama tane e toatolu o Seluia, o Seluia o le tuafafine o Tavita. O la, o, o lana, o lana, o le isi lana tama lea, o ai, o Ioapo, lua, o Apisai, tolu, o Asaelu. Sa māmā vae o Asaelu pei se vae se sevi o le vao. Uiga o le vae o le tama lea i le uii e a. Lolo pei o la e tau ae leai se vae. A, fai mai o vae o le tama pei o vae o le sevi le vave. A, pei o tita. Ioe. Mai le toatolu lava lea e fanau tuafafine a Tavita. O latou lava la ia lea na loi o le latou uncle. E pei o koa ka mai. Ioe, lea sa tutu i tua o le latou uncle. Ko malosi. A, ua la lea ou te iloa o le a? O le tuagage o le latou tiga. A, na matuai faamaoni ai lava la tama ia. A, le toatolu lea. Ea, ua e vaai lea, lea ua maua lelei e i toatolu lea. A, fai mai, ua tuliloa e Asaelu iā Apineru, ua le alo ai ʻo ia i le itu taumatau po o le itu tauagavale, i lona mulimuli atu iā Apineru. Ua e vaai i le mea lea ua fai e le tagata lea? O le uiʻi le tagata lea. A o lea e mulimuli ai i tua o Apineru e le o alu ese ai. Agi a Apineru a le kau ai Ioapo ma, ma, ma si kama lea o ai. Ma si kama o Apisai. Ia, Apisai. A, a vaai aku a Selu, agi Apineru, mai la Selu ia Ioapo ma. Kau loa. So o le kuli le ula. O le kuli, kuli vae le alii lea. Aua le popole le umi anga kulia e maua. Ia la, si kope pe lea koe. Ia agi loa ka mana, sa Oi, oi ngoi faapea. Ia, ua lelei, ia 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 vai te. Koe kau kou a. Ia, koe kau kou. Ka piu fiu pa. A a kongo mālie foi e mea. Ma mua e fai mai, fai mai le tala. Agi a pinge, tuli, ai o aku mai Isaraelu. Ma ngoi ngā mea nga fai e tama lea o Asael. Alu aku a Asael kipi lau Isaraelu. Ia. Ia. E afu au koro wali ira pea o mai. Ia, e le ma e le o ka nga le after ia Asael. Ia. Oi, o Apingelu. Apingelu. O Apingelu le after ia. Ia. Au au ke ke i ngai Isaraelu wala ya ya ala mu. Ia, pasi aku kama. Wa fa mai vai mama. Le fa sa o ka ka. Pe vai o selu. Ah. Nga o Apingelu pe. Ia ko nguro fa pelo Isaraelu. Wai no Apingelu. O ako. Sali. O mai ko ka ko ko mai la. O mai. Mai ka ko malolo i lalo ku ava le mai se ku ava ka kai ai. O mai ka ko ka ko sela la ku ava le ai pe la ya Apingelu ala ya ya. Ia pe pe Apingelu. Ala ni Apingelu. Nga ko kiki ama ko sai. Ka ko whakarikari kemi ka ko wharoa koe. Ua e e mananga. Ua e e mananga maro fia ola. Ah. So. Whai ka kara sai. Makaukia, ah. Ia. O tuli loa e Asaelu ia Apineu. Ua le alo ai o ia i le itu tapu, ah, le nga. Ia, ko le ikuanga vale, la mo ko iku muri e kua, ah. So. Foi po 20. Ua tepa Apineu i ona tua, ona fai mai lea o ia, o oe ea o Asaelu. Ua fai atu ʻo ia, ʻO aʻu lenei. Ona fai mai lea o Apineru iā te ia, Inā alo. O lona uiga e alo lea pei se maʻa le mea lea e kogi mai po. Sure. Inā alo ia i le itu taumatau po le itu tauagavale, ma e puʻe se tasi i taulealea, ma ave ana ʻaupega mau. A ua le mafai Asaelu ona alu ese ia le mulimuli iā te ia. Ona toe foi mai lea o Apineru iā Asaelu, So ia e te mulimuli mai ia te au, ou te fasioti i se a ia te oe? Ona faapea lea ona ma toe feiloai ma Ioapo lou uso. Magaia upu ia. A, le vaai mai a Apineru, ai, me leai e le foi a le kama lea. Le lou mai loa, kago e pua se isi o le aualii e mai kua. Ia, ia, ia. A, ave anga mea e kau, ia ngai koe foi lea. A, ae au. A, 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 e, mai ara mai la wali, sali, ma isu mani o. A makua, o le ua afe Isaraelu e ngā angi ia. Le lo pe faalogo mai ko inga ngā le kala a Pinelu ae faapea atu ko inga ia ia Asaelu, alu pe kuli. A, pe, Soli, o le kaka ko ngā ngā le whaoso ma ko te linga. Alu pe oe kuli. Alu pe oe kuli, ala e whare ngā whaoso. E le mākou. E kore sena. Ioe. Ala ai ai le angi la ko apu ko angi mea o ai ai la la. Ko e kama masu. Mongi fruits ko. Sa ko angi mai so. Ia. Mārie kele mele wo kala. E ala wa. Sa lo ufi mārie ku ia. Ah. Lo ufi mārie ku su ia sa ia apingi. Mārie. Are era mulimuli kua ia. Ah. Mele mānaia foi o tau le i tō. E se so se so se ta e mo me ko ngā kākai. Ah. A o i whai kei loa ai i i ngaioiga tau le ia. Ona te le tama ia Tavita. Lako uncle. Lako uncle. Hi uncle. Yeah, uncle, you're a good uncle. Who's uncle? Ah, ah. Ale ona i kere ka me lako uncle, o le me te loa ai. Langa e o le taʻitaʻi lelei pei ona taua. David's a good leader. Ah, good leader. Langa o le kākā nga nga whaʻupenga mai ia ia ta Amen. tono whare Ia. tono pāmamo. Mai o laʻikiki. E le so se sifo ia la e rorofia ku raro ke ngā o David. They honor. Ia. Te mōrunga le tua ia David. Le isi mea o le o le honest. Honest. He's an honest man. Honest man. Ia lea. Ia la ua ka kua vaai ai la ua angi a le kule ko Yasue. So ia te munumunu e te aku te whasioti e te i te sea. A, a le whai mai ia a le pe ua au mai mare ingoa ska mo ma ska mo ia. Ia, longa uso. Longa uso. E magaia upu ngai a upas. Ia. O le a e la e mulimuli mai e ke nge ke o fasiokia oe. E faafefea la ona ma toe feiloai ma lou uso Ioapo? O lona uiga o lea e fai le mea lea. A la e mafaufau foi ia i le la mafutaga ma le uso o le alii lea e mulimuli atu. Leaga e uso o Asaeli ma Ioapo. O Ioapo la e matua i le alii lea. A o lea ua fai mai le tala a le tagata lea o Apineu, E la e saga mulimuli mai ia te au nei te ua ou fasiokia oe, ae faafefea la ona ma toe feiloai ma lou uso matua? A? A manatua le mea lea ua happen i, o le mea o lea na, lea na, lea na, lea ua, lea ua, ua pa le taua talu ai taaloga lea na fai. Pa mai e le alii o Apinelu. Ioe. A, sa tau mafaufau ai lava ia le mea. Ia. A lea pei e foliga mai lea o le a tago e blame le kulikuli e ko Asaelu ona ia. Ia, ese le echo lea o le a ui. Ia, a foi la lena, a. E tele lava le lavelave lea ua i ai i totonu o le story. Ia leaga o lou ua fia ola. Ia. Ua lavelave leaga ua fia ola. Vaavaai atu lava koe a o ia lea o le a maua, ua maua uma ai isi toeaiina la mai tua, a. Ua fia ola si toeaina lea fai atu lau alii la i tua la. Sole, se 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 apu. Ala alu mai, ka ngai po se se lo inga mai tua ma ame mea kau ngai koe alu lea. Ah, ala ba ala mai ko inga. Alu pe o e kuli o le nga. Ia nga, o le ula nga le O ia nga ma so ma ko alu pe kuli nga le le ia lo mea nga. Ala wa pe. Pipi i pe ia ia sai. Ala wa pe mo sikama le mo. Apu apu ko ka apu sa ave mo kama le kau ber kau. Ko apu nga le sa ave. Mo ia wa le pa me. Ia, ia le tua, a. Pea la le mea lea ua ka lakalaka nei. Pe lo ko i kia uma a. Ia. A ua le mafai ia te ia ona alo ese, ona tutui lea e Apineru ia te ia i le muli o le tao, i lona manava, ua ati le tao i lona tua, ona Pau ai lea o ia, ua oti i lea lava mea. O i latou uma na ua oo i le mea na pau ai Asaelu, ma oti ai, ua tutū ai i latou, a ua tulituli loa Ioapo ma Apisai iā Apineu. Ua e vaai la lea ua, ua pipii atu ai foi ma le aumatutua. A, ua ou vaai atu la ua oti le uso laitiiti. O lea la ua pipii atu loa ma Ioapo ma ai, ma Apisai. A, ua lea ua iloa lea ua oti le uso laitiiti. A. Ia, so ua mea moi lava lea na fai atu ai le tamaloa pe ua faapo a. Ia. Aua aua ke lakalaka, aua ke lakalaka. Ia. Ia. Aua lakalaka ae ae ugaʻi mai luma siaga mea. A. Lea la ua, o lea la ua kui e, a. Ua fasioti e Apineu ia si tama lea, a. Susuleti lea o Asaeli. A vaai la ia le tele o le mea lea ua oo ai le, a. Tuliloa Ioapo ma Apisai Apineu, ua goto le la ina ua latou oo i le mauga o Ama, o lo o i luma o Kia, i le ala o le vao i Kipeona. So le taua le mea lea. Ka. Ua faapotopoto atu foi le fanauga a Peniamina iā Apineu. Ia. Ua fai ma au e tasi. Ona tutū ai lea o i latou i le tumutumu o le tasi mauga. Ia. Ona valaau lea a Apineu iā Ioapo, faapea mai, E saga ai pea ea le pelu. Saga ai pea le pelu. E saga ai pea le pelu. E te le iloa ea E iu ina oona. E te fai atu e a fe i le nuu ia foi latou aua le mulimuli atu i o latou uso. Ua fai atu Ioapo, O lo o soifua le Atua, ana e le fai mai, po ua taitasi ma alu ae le nuu i le taeao, ae le i mulimuli atu i o latou uso. Ona ili lea o le pu i Ioapo, ua tutū mai ai le nuu uma, ua le toe tulituliloa iā Isaraelu, ma ua le toe tau. O Apineru ma ona tagata, ua savavali latou i le eleele laugatasi, ua ao lava lea po, ua latou sopoia atu i Ioritana, ma ui ane i Pitirona uma, ona oo atu lea o i latou i Maanaima. A ua foi atu Ioapo nai le tuliloaga o Apineru, ua ia faapotopotoina le nuu uma, o auauna a Tavita e le i ai o tagata e 19, atoa ma Asaelu, a o auauna a Tavita na latou fasia sa Peniamina, ma tagata o Apineu, e toatolugalau ma le toaonogafulu ua oti. Ua latou ave iā Asaelu, ma tanu iā te ia i le tuugamau o lona tamā o i Peteleema. Ua atoa le po o savavali Ioapo ma ona tagata, ua aoina i latou i Heperona. Ia, o le mea la lea lea ua faauma ai le chapter lea, Pastor, e le o se iuga lelei. Faamoeto. Ia. Ah. Faamoeto. Ia, viia le Atua. Ua vaai atu ai i le, i le mea lea. Ah. Ua oti ia le, le nefi. Ia. Sa le ua koe foi, ia ua i foi tagata i ua, i ua maliliu. Ia. Roro foi ake kāka ia Ko kele. Taua, taua, ah. Ia pe se i o lou faamoetoa e se i, se i fai se... Se i kako vaai le isi chapter lea, kaeao po o le a le mea lea la o i ai. Ah. Le ua teu nai tama ia, nai auauna, nai fitafita ia na maliliu. Ia ua kele. O lea ua oo le aualii ia Sa Peniamina i le mea lea ka o Maanaima, lea ua oo i ai Apinelu ma, ma le tribe lea o Peniamina, a lea ua toe oo le tribe lea o Iuta i i le mea lea na faasino e le Atua i ai Tavita e alu i ai, o fea? O Heperona. Lea ua toe savali. Lea ua toe oo i ai. A, auauna ia po o fanau ia o tuafafine ai a Tavita, fanau a Seluia, o Ioapo, a, ia lea ua oti ia Asaelu, ia ko Ioapo ma le isi ona uso lea e totoe, a, ia ma nisi vaega o le, o le aiga o, o Tavita. E le o se po manuia le po lea i le... E le i se aso manaia le aso lea. Le aso lea. Ona ua toatele tagata maliu. Ia. Ia toe lea ua maliu atu ai ma si tama lea o Asaelu. Asaelu. So o lea la ua toe toe nofo tama toe vaavaai Ia. sisi. Ah, Moe ai le toa. Faapotoa, no faapotoa e se i vaavaai po o le a le mea le la soo. Mea le la soo. Ah. Po o fea le la vaavaai ai Tavita. Ia. Pe vaavaai ana tama ia, pe Ia. vaavaai i le Atua. Ah. Ia, po o le a le mea la fai. Le a le isi Move a le tupu. Move a le tupu. A o le mea moni lava ia, peiseai ua lea ua faamoemoe ua toatele tagata maliliu, Ia. soifua maumau, ia. Toe alu atu ai ma Samoa Ase. Ia, no, o le lou vaavaai i le alu a Ase galue, i le alu a ma le pride foi le Ia. O la ua tau tau lelei. Ia. E le i faapea na Ma le isi mea, o lana ke iloa, o lea e alu atu le itu tau a le tupu. O lona uncle. Ona. Uncle. Ia, uncle. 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 Ai, I'm dying, uncle. I'm dying. Uncle. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. E i ai le manatu ia o le a faagata mai i i a le, a le laa ai a le tupu i lenei afiafi. Ia, lea ua maea lelei ia le chapter lea e lua ona ma faasoa atu ai. Ia, lea ua moe le, le toa i le taua. Ia, malolo foi maua i lenei afiafi. O le a toe maua se soosooga o le tatou polokalame lava lenei, a taeao pe aulia i le alofa o le Atua. Se i o tatou vaavaai i le chapter 3, po o le a le move a le tupu lea o le a fai. O le a foi ia le move a le, a le tribe a Peniamina, faapea foi la le tribe a Iuta. Ia, ma le taimi nei, ia o le a faagata mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Tuuina atu le minute le susuga ia, ia Pastor, na te saunia ai se tatalo puupuu e faamaea ai le tatou polokalame ia i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Pastor. Ia, ia le alii, ia. Malo, malo faafetai, ia mea sili ua uma le chapter lea. Tu tau mai taeao. Ia, O le viia le a Atua. se, o le a se, se mea o i Apineru lea ua, Ia. ah, o le taimi nei Apineru lea ua paki Apineru. Ai. E paki koe le nofo lelei. O le a fefe ia Ioapo. O le mea moi ana, lea ua faapea, atonu o lou paki mulimuli lava lea. E te iloa Apineru, e fefe ia Ioapo. Ia. Ah, faafefea ona ma toe feiloai ma, ma Ioapo, Ma lou uso. lou uso. Ia, o le afuaga sao lava tala. Ia. Na toe oti ai Ioapo. Ia. Na fasi oti ai Ioapo. Lea lau paki faapea, atonu o lou toe inu lava lea. Ah, sa lau faapea mai si tama Apineru. Atonu o lou toe inu lava lea, ia e tuliloa mai, tuliloa mai taeao le. Kala we, pe, pe inu kua pe o. Ae, o tatou faasoa lena o lau ai nei itula, nei aso. Ia le Atua. Lea la u sau nei se tatalo e faaiuina ai tatou polokalame. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Ia Tama, faafetai Iesu, faafetai oe Agaga Paia, na iu ma le manuia lenei Tai mo lau upu nei afiafi. Faasoaina foi ma ua ou auauna. Tele ma maualuga se viiga o lau afio Tama. Faafetai i te faamalosi. Tai lau faauuga. Faafetai ona o aoaoga. Tai lau tufa mai. Lesona taua o lo o faapena ona Ioe Tama. Paia. Tele ma maualuga sou viiga nei afiafi. Glory, hallelujah. Praise your mighty and your holy name, O Father God, viia oe, faamanuina oe, fai atu le viiga i lau afio. Aleluia. Aleluia. Taulu Tama ia faamanuia i si o matou atunuu o Samoa, faamanuia foi lenei Malo Niu Sila o matou i ai. Aleluia. E gata foi i lea o lou nuu paia o Isaraelu i eu faamanuiaga ma lou puipuiga. Praise the Lord. I eu faamanuiaga foi ia i maua ma lau auauna nei, maua pea le malosi faasoaina ai lau Afioga Paia. Glory. Nei foi le misiona o le Global Kingdom TV. Yes, Lord. Taitai ma le faletua. Ma auauna uma foi o lo matou galue nei platform. Glory. Ia eu faamanuiaga, tatalo Tama, fesoasoani mai oe Tama i lenei aso. Nofoaga o totoe tatou ma oe. Faamagalo foi Tama se upu, se auaunaga foi ua le talafeagai i lenei aso. Faamagalo i matou Tama. Glory. A ia te oe pea lou viiga nei se o le faavavau, le faavavau lava. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Talitonu ua e maua se taumafataga faaleagaga matagofie nei afiafi, ia e faapena ona taosoina ai pea ia lou agaga ia i lenei itula afiafi. Ia mai ia te au nei le atunuu Malo Fomufulu, faapea foi le susuga i le faifeau ia Johnson Ropati, ma te faatofa atu Samoa i lenei itula o le afiafi. Tofa soifua Samoa. Se manu e fano atu i le loloto o le agasala. Fakafetai Iesu e i lau pule lea ua toto tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, Fatua elele. I le ola faafouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma faamanuina. E ui lava i sou nei faatauvaa, e taumafai lava e mulimulitai i ou ala. I le tele o taimi e savali ma pau ai, e taumafai atu i luga le Alii e faamalosi mai. Ua na.